Ode to Butterflies. You are the voice that whispers, the poison that churns in my stomach. You are the momentary fever, the vomit rising in my throat that leads me away from my bad decisions. You ride in my blood like a train meant to deliver a message to my every pore to open their dams, and I sweat from the pressure. You are the large crystal window in which I see displayed my mistakes to come. My tongue dries out over my teeth, sitting heavily in my mouth like a beached whale, and my pupils open like black holes, swallowing the world I love, as you poke around inside me, as you drag me out of the ocean, whose tides would have seduced me dead. You are my most trusted advisor. I can always find you in my abyss, working your spells in secrecy, bouncing off walls as you flitter about, choreographed in uniform distress. Oda a las mariposas. Ustedes son la voz que susurra, el veneno que se revuelve en mi estómago. Son la fiebre pasajera, el vómito que sube por mi garganta, que me aparta de mis decisiones malas. Ustedes viajan por mi sangre como un tren destinado a llevar un mensaje a todos y cada uno de mis poros, a abrir sus represas, y yo transpiro por la presión. Ustedes son el gran escaparate de cristal donde veo exhibirse mis errores por venir. Mi lengua se seca por sobre mis dientes, posada pesadamente en mi boca como una ballena varada en la playa. Y mis pupilas se abren como agujeros negros tragándose el mundo que amo mientras ustedes hurgan en mis adentros, mientras me sacan arrastrado del mar cuya corriente me hubiese seducido a estar muerto. Ustedes son mis fieles consejeras. Siempre puedo encontrarlas en mi abismo, obrando sus hechizos en secreto, rebotando contra las paredes mientras aletean por los aires, coreografiadas en uniforme zozobra. This is the way the world comes back. Not with a bang, not with a crash, but with the slow writhing fade of a distant relative, whom you struggle to remember ever meeting, who is too old to understand the few, if any, implications of their death. There is no eternal age of frost. There is no hurricane of pretty crimson flames. Only the several hundred years in which girls become women and boys men. If you were to live long enough to see it, then you may notice the dread infections immune to your meds, or the gray discoloration of the liquids that drip from your kitchen sink. Maybe you would feel the air thicken or hear gossip of the increasing framed faces at funerals, getting younger and more beautiful with time. Maybe, if there are more like you, they will study the demographic decline of culture and its peoples, or build more rockets and fly away to colonize anew. But there will not be more like you. In fact, there is no you. And not even I will be there to see the overgrowth in its full supremacy. The last of us will not remember the time when you and I chatted of the way tungsten deteriorates into 181W in 121 days. And they will not find this page among all the ashes that will feed the mother, who will rouse from her slumber like a comatose pierced by the light of a slow rising sun. Así es como el mundo regresa, no con una detonación, no con un estallido, sino con la lenta y retorcida evanescencia de un pariente lejano, pugnando por recordar si lo habrás conocido, quien es demasiado viejo para comprender, si acaso, las pocas implicaciones de su muerte. No existe una edad de hielo eterna, no existe un huracán de hermosas flamas encarnadas. Solo los varios cientos de años en los que las niñas se hacen mujeres y hombres los niños.
Si vivieras el tiempo suficiente para verlo, entonces podrías notar las terribles infecciones inmunes a tus medicamentos, o el gris descoloramiento de los líquidos que gotean del caño de tu cocina. Quizás sientas el aire volverse más denso o escuches el chismear de los crecientes y enmarcados rostros en los entierros, poniéndose más jóvenes y más hermosos con el tiempo. Quizás sí existen más como tú. Ellos analizarán la disminución demográfica de la cultura y sus pueblos, o fabricarán más cohetes y volarán de nuevo a colonizar. Pero no habrán más como tú. De hecho, no hay tú. Y ni siquiera yo estaré allí para ver el desbordado crecimiento en su pleno predominio. Los últimos de nosotros no recordaremos la vez en que tú y yo conversamos de cómo se deteriora el tungsteno a 181 watts en 121 días. Y no encontrarán esta página por entre todas las cenizas que alimentarán a la madre, quien despertará de su sueño como un comatoso atravesado por la luz de un sol en lento ascenso. Man of war, I tried so hard. I'm sorry. Words come easily for a writer. I cast my blame in a fishing rod with a pointed tongue for my worm. And before you may resist, you are being flayed and fried for dinner. This is the work of a man of war. What happens after the curtains fall? When heroines and heroes have won their final battle? Where do insomniacs go when they begin to dream? What happens to the songs of love or the prayers and the poems? What is to be when laughter is not perpetual and the void of a faded smile, with what is it filled? What if Rome never fell, or Charlemagne was the beginning of France's eternal prosperity? Doubt not serenity, but what lies ahead. In the fat scent of my own waste, I muster up tiny rosebuds to burn like matches. Ashes dot your forehead like snowflakes. I tried, I'm sorry. Words come easily for an immortal lover. What is a stage that plays only comedy if rain still drops in the spring and my cherry creaks uphill? Hombre de guerra. Lo intenté. Me esfuerzo tanto. Lo lamento. Las palabras acuden fácilmente a un escritor. Yo arrojo mi culpa en una caña de pescar con una lengua filuda para mi gusano. Y antes de que puedas resistirte, estás siendo despellejado y frito para la cena. Esta es la obra de un hombre de guerra. ¿Qué ocurre después que cae el telón? ¿Cuándo han ganado los héroes y las heroínas su batalla final? ¿A dónde van los insomnes cuando comienzan a soñar? ¿Qué les sucede a las canciones de amor, o a las oraciones y a los poemas? ¿Qué ocurrirá cuando la risa no sea perpetua y el vacío de una sonrisa marchita con qué se llena? ¿Qué si Roma nunca hubiese caído, o si Carlomagno fuese el comienzo de la eterna prosperidad de Francia? No dudes de la serenidad, sino de lo porvenir. En el graciento olor de mi propio desperdicio reúno pequeños capullos para quemarlos como fósforos. Las cenizas escarchan tu frente como copos de nieve. Lo intenté, lo lamento. Las palabras acuden fácilmente a un amante inmortal. ¿Qué es un escenario que solo presenta comedias si la lluvia todavía cae en la primavera y mi carro de combate se raja cuesta arriba? A pawn unborn. Here would you lie under mud and sand if you had grown enough to stand. So quick did God prepare to write you in as everlasting the gape you left, deep and thin. Though truth be, you were never here. Forever you exist in obscure moments of fear. Al no nacer,
Aquí yacerías bajo lodo y arena si hubieses crecido lo bastante para ponerte de pie. Tan rápido se preparó Dios para inscribirte como fue eterno el bostezo que dejaste, fino y profundo. Si bien en verdad nunca estuviste aquí, existes por siempre en oscuros momentos de espanto. Sunset. Thick blood chokes my arteries. Wax tears reduce my vision to shadows in the dark. The harrowing sensation of detachment fills my tissue with pins and needles. I know it is done as my breath recedes and hot capillaries freeze my arms into morbid stark. Puesta de sol. Una sangre espesa estrangula mis arterias. Lágrimas de cera reducen mi visión a sombras en la oscuridad. La desgarradora sensación de desapego llena mi tejido con alfileres y agujas. Sé que todo acabó mientras retrocede mi aliento y ardientes capilares congelan mis brazos en mórbida rigidez. To my missing wife. Sometimes I see you teetering over the expired garden. I watch you drive away the weeds as though they were vectors through which to forget you. Gloom-rotted plums and carrots flood with color as your fingers slide through corroded leaves, personifying them with amity. I call to you and you turn. Your face is absent but ridden with guilt. The leaves turn gray. The frail vegetation embossed with animosity. Close your eyes, dear, and your eyelids drop. A mi esposa desaparecida. A veces te veo tambaleándote por sobre el jardín marchito. Te miro ahuyentar las malas hierbas como si fueran vectores a través de los cuales olvidarte. Ciruelas y zanahorias podridas de melancolía se inundan de color mientras tus dedos se deslizan sobre hojas corroídas, personificándolas con amistad. Te llamo y tú te das vuelta. Tu rostro está ausente, pero agobiado por la culpa. Las hojas se tornan grises, la frágil vegetación adornada de animosidad. Cierra los ojos, querida, y caen tus párpados. Take everything. The showerhead washes the grit from my face as I slow down long enough to see you fading under your linen sheets. Don't go, I want to whisper into your ear. Scream at your dry tears right in the sky with the jet plane, but I don't. Because you're too far gone to hear a whisper, too numb to the sounds of my screams, and I'm afraid of heights. I let out a chuckle, because laughing is better than wounding. The calendar is empty, hanging on a cracked wall, with all its pages torn and tossed into our overflowing garbage bin. I want to kick it, knock it over, and watch the contents of our years spill by me like a river of lost blood, but I'm too tired. I don't want my heart back. I don't want to tape those pages collected in chronological order. I don't want the paintings we made together, the words I regret saying, or those poems you never read. I don't want the hours we devoted to blowing away responsibility, watching sitcoms on the filthy rug. Take everything. Take the silence. Llévate todo. El chorro de la ducha lava la arena de mi cara mientras me detengo lo suficiente para verte desvaneciéndote debajo de tus sábanas de lino. No te vayas, quiero susurrarte al oído. Gritar a tus lágrimas secas. Escribir en el cielo con un avión a chorro. Pero no lo hago. Porque te has alejado demasiado para oír un susurro, demasiado insensible al sonido de mis gritos y yo le temo a la altura. Suelto una risa, porque reír es mejor que herir. El calendario está vacío, colgando sobre una pared agrietada con todas sus hojas rotas y arrojadas a nuestro rebosante tacho de basura. Quiero darle una patada, tumbarlo, y mirar el contenido de nuestros años derramarse en mí como un río de sangre perdida. Pero estoy demasiado agotado.
No quiero recuperar mi corazón. No quiero pegar esas hojas coleccionadas en orden cronológico. No quiero las pinturas que hicimos juntos, las palabras que lamento haber dicho o esos poemas que nunca has leído. No quiero las horas que dedicamos a disipar la responsabilidad con un soplo mirando telecomedias sobre la mugrienta alfombra. Llévate todo. Llévate el silencio. Goosebumps. Is there anything in the world sadder than true love? Is there anything more morose than perfection? Than a dream come true? Today I wrecked my shoes. The mud swallowed them, and I stood there, toes numb and shriveled like crumpled plastic. I came home and sat my chin on your heated cotton skin, and you smiled. We looked at the blue soot and laughed at the urban painting I'd made on our floor, and your hands slithered around my arms, taking me back to before we ever kissed, or locked fingers, swinging together like children at a park in high school, when the running club was out practicing, when flowers called over to the bees and we watched them in the fields. The air was thick, pressing sweat into my hair and eyes. Friends laughed together and at each other. I imagined the red pouring into your cheeks as your lips opened up and you filled the sky with your own sounds of mirth. I moved over to tell you a joke and my hand brushed against your side. There I left it as your blood warmed my core and goosebumps crawled over my skin. I looked over our small apartment and your red shaded dimple. I checked my arm where my skin lay coated in comfort and still in homogeneous warmth. Piel de gallina. ¿Hay algo en el mundo más triste que el amor verdadero? ¿Hay algo más hosco que la perfección, que un sueño hecho realidad? Hoy arruiné mis zapatos. Se los tragó el lodo y me quedé allí, los dedos entumecidos y arrugados como un plástico hecho trizas. Llegué a casa y senté a mi mentón en tu piel de ardiente algodón y tú sonreíste. Miramos el hollín azul y nos reímos de la pintura urbana que yo había hecho en nuestro piso. Y tus manos se deslizaron alrededor de mis brazos, remontándome a antes de que nos besáramos o entrecruzáramos nuestros dedos, columpiándonos juntos como niños en un parque. En la secundaria, cuando el club de corredores estaba afuera entrenando, cuando las flores llamaban a las abejas y nosotros las mirábamos en los prados. El aire era denso, exprimiendo sudor a mi cabello y mis ojos. Los amigos se reían juntos y uno del otro. Yo imaginé el rojo derramándose en tus mejillas al abrirse tus labios y tú llenaste el cielo con tus propios sonidos de júbilo. Me acerqué para contarte un chiste y mi mano rozó tu costado. Allí la dejé, mientras tu sangre entibiaba mi corazón y la piel se me ponía de gallina. Miré nuestro pequeño apartamento y tu hoyuelo sombreado de rojo. Me examiné el brazo donde mi piel reposaba revestida de alivio y quieta en un calor homogéneo. Stay. The stones were made of foam. They would leap up from the dirt like bullets, as if the world were on its side. Time used to feign in your presence. The foam stones have grown. The boulders now look like the art of a dried out mother in need of. We used to watch them melt by the moon. She would wake at dawn's whisper to sneak a smile of pride. You had been feeding her foam. She grows deeply ill, but you're no longer around to see it. No one is disappointed now. Our children love you because they never knew you. Sometimes I see you when I visit. They stand, now more tall and arrogant, casting shade over the slim round slab. Quédate. Las piedras estaban hechas de espuma. Brincaban de lodo como balas, como si el mundo estuviese de costado.
El tiempo solía fingir en tu presencia. Las piedras de espuma han crecido, los peñascos ahora parecen el arte de una madre marchita necesitada de... Nosotros solíamos verlos derretirse bajo la luna. Ella despertaba con el susurro del alba para dejar asomar una sonrisa orgullosa. Tú habías estado alimentándola con espuma. Ella se pone profundamente enferma, pero tú ya no estás allí para verlo. Nadie está desilusionado ahora. Nuestros hijos te aman porque nunca te conocieron. A veces te veo cuando voy de visita. Ellos se ponen de pie, ahora más altos y más arrogantes, proyectando sombras sobre la delgada y redonda losa. Let it die. I have become my own cell phone, left unplugged at night, drained, dying. My expression reads 10% battery, and today will be exceptionally long. As I drop to 5 and then 2%, I reach the solace of my bed sheets, but I'm awoken only hours later by the intensity of another sun. Every day I dream the same dream. We both would be better off. I'm sorry. Déjalo morir. Me he convertido en mi propio celular, abandonado sin enchufar por la noche, exhausto, muriéndome. Mi expresión marca 10% de batería y hoy día será excepcionalmente largo. Mientras bajo a 5 y luego a 2%, alcanzo el solaz de mis sábanas, pero apenas horas más tarde me despierta la intensidad de otro sol. Cada día sueño el mismo sueño. Los dos estaríamos mejor. Lo lamento. The Latino man tells us not to worry about the Jews. We don't guise it, but it remains. They do not see us with eyes. You need not wish they would. Yes, we are of their kin. Never believe you are trapped in between. But mother, in the boiling water is tossed vinegar, and I in the center. In the big blue beauty, the sea does not kiss the sun, and I in the center. When you passed from here to heaven, the earth moved fast and the clouds blocked the stars, and I in the center. The artist paints without me. The ceviche does not invite my soul. Look for me in the gefilte fish and it will be void. No, search the black sky. Open into the endless spaces between us. And there will I lie alone. El hombre latino nos dice que no nos preocupemos de los judíos. No lo disfrazamos, pero queda. Ellos no nos ven con ojos. Tú no necesitas desear que lo hagan. Sí, somos de su estirpe. Nunca creas que estás atrapado en el medio. Pero madre, en el agua hirviendo se ha vertido el vinagre y yo en el centro. En la gran belleza azul, el mar no ves al sol y yo en el centro. Cuando pasaste de aquí al cielo, la tierra se movió veloz y las nubes bloquearon las estrellas, y yo en el centro. El artista pinta sin mí. El ceviche no invita a mi alma. Búscame en el gefilte fish y estará vacío. No, sondea el cielo negro, abierto a los interminables espacios entre nosotros, y ahí reposaré yo solo. Lost in translation. My hand curls around the edge of the bed. The sheets are a damp purple. I squeeze them between my fingers and then stand up. I cannot see and the air is thick. My arm stretches out into the nightstand. Fingers tap dance along trash and keepsakes until they come upon my glasses and then hook onto them like the claw machine in an arcade game. The shower knob lets out a soft moan as the warm rain pours down. I cover my body in a blanket of steam and then a rough brown towel. The hanging cracks beneath my eyes are dark and exposed,
I rub them delicately and stretch out my teeth in a yawn. The sun pours down, breaking the shade of a pine. I think about trying to touch the cascading light, but the bus arrives on time. A heavy painted sign hangs above my head. I ask the cashier if you're in. She says no. I grip the bottom of my chair, palms harsh against the concrete. My eyelids sway back and forth as the colors of the classroom begin to warp and fade. The clock freezes in place before evaporating onto the ceiling, and I spend the rest of the hour drawing in my notebook. A marker squeaks against the whiteboard. Its rhythm attracts my ears. Then everyone is writing, and a question gets asked that I miss. The professor reaches out with a long, hairy arm. Between his knuckles, he holds a folded blue book with the number 55 written in red ink. A student asks how I did, and I lie. I send a shiver along my cheek as I press a smile into place. I lock eyes briefly with another student, but a professor walks in front of him, breaking our gaze. I take the moment to wonder if they know where they are. I'll give a little bit of a pause. I think this one's a little longer, so reading it might be a little, might take a bit of time, but at least I can start this section again, obviously. I lock eyes briefly with another student, but a professor walks in front of him, breaking our gaze. I take the moment to wonder if they know where they are. Pens hit paper, but only eyes hit mine. The words that once spilled out from my nails are now lost in translation. A weathered grin invites us all to a poetry reading, and I can no longer hear the beat or see the stars of the damp spring night. The capillaries that run across my brain throb in my face as the wrinkles around my eyes are tucked together. I go home instead. The back of my hand crushes silently against the chipped wooden door, and it swings open, smacking against a putrefying wood wall. The heel of my gray boot claps once against the floorboards before hitting tile. A pockmarked white door stands ajar before me. Inside, you sit morbidly hunched over a screen. My dry lips break away from one another. But before I move to speak, you're looking up with sad black eyes fixed hard onto my chest. I pull you in, pacing your cheek against my skin, pushing your lips between the buttons of my shirt. My head rests across your own. My heart sits in your lap. Perdidas en la traducción. Mi mano se enrosca en torno al filo de la cama. Las sábanas son un púrpura húmedo. Las estrujo entre mis dedos y luego me pongo de pie. No puedo ver y el aire es denso. Mi brazo se estira hacia la mesa de noche. Dedos bailan zapateando por la basura y los recuerdos hasta que caen encima de mis anteojos. Y luego se enganchan a ellos, como la garra mecánica en un juego ferial. La llave de la ducha deja escapar un suave gemido mientras la cálida lluvia cae a chorros. Yo cubro mi cuerpo en una manta de vapor y luego en una áspera toalla marrón. Las grietas colgantes debajo de mis ojos son oscuras y expuestas. Las froto con delicadeza y desperezo mis dientes en un bostezo. El sol se vierte hacia abajo, quebrando la sombra de un pino. Pienso en intentar tocar la luz cayendo en cascadas, pero el bus llega a tiempo. Un letrero densamente pintado cuelga por sobre mi cabeza. Le pregunto a la cajera si estás. Ella dice que no. Yo agarro el fondo de mi silla, las palmas de mis manos ásperas contra el concreto. Mis párpados oscilan de un lado a otro, mientras los colores del aula comienzan a curvarse y a desaparecer. El reloj se congela en su sitio antes de evaporarse sobre el cielo raso y yo paso el resto de la hora dibujando en mi cuaderno. Un marcador chirría contra una pizarra blanca. Su ritmo atrae mis oídos, luego todos están escribiendo y alguien hace una pregunta que se me escapa. El profesor extiende un brazo largo, peludo. Entre sus nudillos, él sostiene un libro azul plegado con el número 55 escrito en tinta roja. Un estudiante pregunta cómo me fue y yo miento.
envío un temblor por mi mejilla mientras presiono una sonrisa a su sitio. Engancho mis ojos con los de otro estudiante, pero un profesor se coloca delante de él rompiendo nuestra mirada. Aprovecho el momento para preguntarme si ellos saben dónde están. Bolígrafos golpean el papel, pero solo ojos golpean el mío. Las palabras que una vez se desparramaron de mis uñas están ahora perdidas en la traducción. Una mueca curtida nos invita a todos a una lectura poética y ya no puedo oír el compás o ver las estrellas de la húmeda noche primaveral. Los capilares que corren por mi cerebro laten en mi cara, mientras las arrugas en torno a mis ojos se arropan unas con otras. Más bien decido irme a casa. El dorso de mi mano choca en silencio contra una puerta de madera astillada y se abre de par en par golpeándose contra una pared de madera putrefacta. El tacón de mi bota gris aplaude una vez contra las tablas del piso antes de darse contra las losetas. Una puerta blanca agrietada se alza entreabierta delante mío. Adentro tú estás sentada mórbidamente encorvada sobre una pantalla. Mis secos labios se separan uno del otro, pero antes de que me mueva para hablar, tú estás mirando hacia arriba con ojos tristes y negros, fijos duramente en mi pecho. Te atraigo hacia mí, pegando tu mejilla contra mi piel, empujando tus labios por entre los botones de mi camisa. Mi cabeza descansa sobre la tuya, mi corazón se sienta en tu regazo.